Session 1, held in the afternoon of the first day under the theme of Rebuilding Public Trust in Nuclear Energy, consisted of discussions, with the input of an international perspective, considering what must be done to restore the trust in nuclear energy that had been lost. Topics included ways to convey the determination of the industry to rebuild trust, along with the framework of efforts of those involved, including the public, as well as the responsibilities and roles of scientists. The moderator for the session was former Executive Director Nobuo Tanaka of the International Energy Agency. After a keynote presentation by a representative of the electric power industry, discussions were conducted by 4 panelists from various fields, including the speaker. Chairman Makoto Yagi of the Federation of Electric Power Companies of Japan made the following comments as a representative of the electric power industry. 安全を確保できなければ日本の原子力に明日はないという強い危機感のもと、自らが改革を続け、世界最高水準の安全性を目指すという覚悟で、今後とも原子力の安全確保に取り組んでまいる所存であります。私ども事業者といたしましては、現状の取り組みに甘んじることなく、今後も世界最高水準の安全性を目指し、国内外の良好事例や新知見を反映していくなど、不断の努力を続けてまいる所存でございます。この安全文化の評価の3本柱について簡単にご紹介いたします。トップのコミットメントと申しますのは、安全を何よりも優先するという強いトップのコミットメントが現場第一線まで浸透しているか、またそのための適切な資源投入、資源配分がなされているかなどであります。学習する組織というのは、安全を確保するために必要な技術力が維持向上されているのか、また外部意見の積極的な徴収や業務への反映が行われているかなどでございます。コミュニケーションとは、組織内、組織間の良好な連携が図られているか、また外部へのタイムリーかつ分かりやすい情報提供が行われているかなどでございます。業界全体として原子力のリスクマネジメント強化に取り組むことといたしました。具体的な強化ポイントとして7項目を挙げ、これを項目ごとに電力会社各社が強化すべきもの、業界全体で強化すべきものに分けて取り組んでいるところであります。我が国におきましては、今後も原子力発電は重要な電源であり、安全性が確認されたプラントは活用していくべきと考えております。再稼働に向けましては、今後とも真摯に努力を継続してまいります。私ども事業者といたしましては、原子力の信頼回復に向けた取り組みを着実に推進してまいります。Next to speak, as a representative of the manufacturing industry, was Vice Chairman Mamoru Hatazawa of the Nuclear Energy Systems Steering Committee of the Japan Electrical Manufacturers Association, who gave the following comments. 規制基準の規定にとどまらず、発生頻度が極めて低い事象に対する残余のリスクを認識して、確率論的なリスク評価の充実を図り、原子力プラントの安全性向上、事故時のマネジメント強化、これを継続的に実施すべきということで、産業界挙げて取り組んでいるところであります。Also, honorary senior research fellow Malcolm Grimston of the Imperial College London in Britain stressed that the public's opposition to nuclear energy does not necessarily stem from a fear of radiation. He pointed out, for example, that the nuclear industry, by setting safety standards for radioactive materials in food and standards for radiation emissions to the sea that are higher than international standards, has made excessive responses on the safety side, thus emphasizing the uniqueness of nuclear energy and amplifying public fears about it. He also made the appeal that the nuclear industry ought not to emphasize safety more than necessary, but rather needs to conscientiously explain safety measures being carried out on the basis of scientific and engineering knowledge and information. Director General Agnida Riesing of the World Nuclear Association
WNA, an expert on radiation protection, gave the following comments. But there is also people in areas where the doses are very high, much higher than in the evacuated areas of Fukushima, and also higher than the radiation doses the emergency workers have had as a limit, have got. And so the red arrows showing the areas of doses at the lowest is evacuated people, and the highest is emergency workers. On these levels, there is no observable increases in cancer rates, no expectation to cause any increase in the incidence of miscarriages, stillbirths, or any other conditions. And still, this is said by different organizations, in this case, the World Health Organization. We have extensive knowledge about radiation. This is probably the most researched agent that can have an impact on human health. And it's very rare that radiation causes any damage to people or any increase of any illness. But we have been researching it for more than 100 years. There is lots of information from the accident, lots of information from measurements around, but it's not so easy to find the messages and have the information put in context. If you see the data here in the table, it's several pages of data. It's very important to make these measurements around. It's C measurements, but together with the measurements, there is no explanation what it's all about. Are the radiation levels going up? Are they going down? Are they dangerous? So there is nothing in there. So what's needed to be said is that the seawater is okay. It's normal levels. Or if one wants to make it a larger message, extensive monitoring shows that seawater in the open ocean consistently meets with the guidelines of the World Health Organization. So we have to improve in giving messages. It's no doubt that we have caused the fear in people. Look how we measure radiation. Do you know any better way to scare a child? What we need to now do is to be human and talk to the people. And I think there is only one way with the people in Fukushima where we see the problems, the stigma, the fear, and that is to talk one by one with the people or in small groups. And I do think that specialists, and in some cases international specialists, are good in doing that, and doctors are good in doing that. We need to do this step by step and slowly, and we will get people out of the stigma. Finally, President Itaru Yasui of the National Institute of Technology and Evaluation expressed the following words on what makes Japanese people feel safe. その安心っていうのはどうも英語にはなんか適切な単語はどうもないようでございまして、で、リスクというものに対してですね、この安心を持って対処するっていうのはどうも日本の特徴のように思います。で、リスクっていうものはやはりどうやって対処するか、やはり生活習慣とか文化とか宗教とかですね、哲学の影響をかなり受けているものだと思っております。日本人の特性として安心、これはなかなか世界的にもどうも韓国にはあるという話を聞いたことがありますけど、安心という近い単語があるようでございますが、なんかあまりないんですね。でこういうものを、日本の社会にとって大変重要な概念でございますので、何とかしなきゃいけない。であと福島以前の安心っていうのは実言うと安全神話でございました。で最近は福島の状況、私自身があまり個人で、コミュニケーションをやっているというわけじゃございませんが、いろんなそのコミュニケーション情報を今、研究をしております。最近の福島の傾向として、絶対安全ですというと逆に心配だと言われる。信じてもらえない。そんなの信じられない。逆に心配だと言われる。
国民の科学リテラシーの改善が必須でございますけれども、それにはですね、やはりリスクっていうのは単一のリスクはない、非常に広範囲でありとあらゆるものにはリスクはある、リスクゼロはない、リスクの教育をしっかりやってくださることに期待して、これで終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。Afterwards, a panel discussion was carried out, with moderator Tanaka summing up the proceedings as follows. 今日はですね、大変、面白い今の安全対策について不安がやっぱりあるんだということから議論を始めまして、国際水準、国際的な基準にどうやって合わせていくかという話、これと違っていると、その日本だけの問題じゃなくて、他の国も困るんだよと、こういうことでありますね。それからどういうふうにメッセージを出せば、誤解を生じないか、間違いを生ぜずに正しく理解をしてもらえるか、それについて、ずいぶんいろいろなご指摘をいただいたと思います。安心と安全の違いを考えながら、一体どういうふうにコミュニケーションすればいいのか、パンドラの約束でもやっぱりあれを見て、いろんな人がいろいろに考えていくことが重要なので、それについてですね、事業者の方々、それからベンダーの方々、学識者、それといろんな方々が皆でいかに正確にその情報をきちっと伝えていくかっていうのは、今更ながら極めて重要だろうと思います。そういったところのために、今回のこのパネルがお役に立てれば大変よろしかったんではないかというふうに思います。